Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au tu amat nyau lemai amat aku ngenatai cherita kedua laban ku udah bejanji tadi. Aku sigi datai merindang kita laban dua hari tu meh aku semina ngenataika siti cherita ba siti channel laban ke nadai hari nyadi sehari tu enggau naka ulih aku majak kediri nyadi pekenya mega pegila enti ulih laban aku munyi ku aku tadi angka sampai pukul empat baru aku bisi peluang pegila. Engka pukul lima ke atas kia meh nya. Nyadi ngambika kitai terus enggau cherita ke ka dikenataika aku, nyadi sekali tu peninga penatai aku ka nampungka kita cherita Kalong ba tusun ke 22. Nyadi tusun ke 21 cherita tu. Leka ka aku naka Kalong baru udah bemimpi betemu enggau Keling Sebayan dasuh Keling Sebayan beripa ke munsuh ke ka ngalah ke rumah sida dia anang ba rumah kediri kediri begempung begulai ba penatai munsuh. Pia deka Kalong madah ke sida semenua dia. Nyadi udah sida iya betesau ke bala kenu ko cherita Damu lalu Kalong lalu madah ke sida iya dini endur patut ngipa. Nyadi sida iya udah ninga aum ke disebut Kalong sida iya pan nurun magang-magang kira umas iya penyauh ari rumah sida iya endang ngipa ba penatai din. Nyadi sekali tu kenu ko aum ke dibai Kalong betan ke jerungkang mayuh jerungkang ke retan sida iya sebelah jalai nya. Nyadi pia mega kayu ke endang udah ditebang sida iya nganti ke ngetas ke bajung aja ba jalai nya udah disedia magang-magang. Tiap kayu ke udah de Ka derebah ke nya tadi kenu ko endang sigi bisi endur sida iya beripa magang-magang dia. Nyadi balat kuta sida tu sekali tu ukai semina derumah aja tu. Tu kuta ba rantau jalai degaga debai Kalong nya. Nyadi puas ati sida iya meda kereja Kalong tu. Pintar Kalong tu kenu ko ulih ngepun sida iya. Pengawa ke baka nya. Nyadi udah utai nya tembu dikereja magang-magang sida lalu bebagi tubuh kedua iya ba pengerebah kayu siti tu kedua iya ba siti nyin kenu ko bebagi baka nya berapa iko din berapa iko ditu. Nyadi pia mega iya ke ngipa ba. Jalai endang mayuh dia. Kenu ko nyo sida iya nganti dia nadai ngira siang malam laban nya endang ngumbas iya penyauh ari rumah. Munsuh enti datai dia pan enda ngira siang malam sida ke datai dia. Kenu ko endang sigi laban sida iya. Nyo nama deh kira bisi baru berapa hari. Utai nya udah tembu dikereja sida iya, sida iya ke udah beripa dia kenu ko. Dia meh sida iya agi tampak nala hari tadi kira tengah hari lalu bisi ninga nyawa orang datai ari ulu sungai. Kenu ko. Nyadi auh-auh nyawa nya laban umbas iya penyauh ari rumah sida tu ngipa endang nemu ari ni penatai munsuh. Makin lama makin terang makin lama makin nyarih agi nyawa ke dinga sida. Nyadi amat enda entu nangi bala sida tu. Kenu ko laban ngasai ke orang ke dekarap orang ketegal dua iko mapai nya meh. Sigau enggau emparan endang sigi dikarap sida iya nya nadai utai enda alai. Nya nya kebuah sida tu berani sereta nadai penangi laban ke agi jauh ari rumah. Nyadi leka kitai dulu. Ngenang sida tauka tekuchah berandau ari ulu sungai. Laban nya dikira sigi rumah enda meninga sida iya agi jauh pia deh ko. Engka nya bala sida sigau sida emparan tu berani jako nyarih baka nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Kalong iya ke ngipa tadi. Nyadi kenu ko cherita Kalong lalu ngerah bala sida iya. Ninga kita. Pia ku Kalung, nya da pelaba ke endang sigi nyawa munsuh ke ka ngenatai kediri ngagai menua kitai. Nyadi kita ke endang sigi dagih ke ngetas bajung kayu nya tadi endang sedia amat kita. Nyadi semaya sida mansa pama aku madah tau ku aku sigi lalu ketas kita bajung. Aku nganti ba mua jalai tu. Pia deh ko Kalong. Kenu ko cherita bala iya ke bukai dasuh nganti ngilah ukai enda mayuh tukak detan sida iya tukak jerungkang meh nya. Enti labuh kia endang sigi tebak jerungkang tebak tukak kenu ko sigi mati. Tang Kalong iya nemu enda ngemai orang bukai, orang bukai asuh nganti da belakang din iya aja da mua dia. Laban iya ulih ngerari ke utai nya deh. Nyo nama deh kenu ko cherita. Iya meh sida nya nyau semak. Kenu ko Kalong laban ngipa jauh kin agi tadi. Lalu ninga nyawa sida nya Kalong lalu nganti sida dia. Kira sepemeda meh kenu ko cherita Kalong ari sida bala munsuh nya tadi. Kalong lalu ngaga diri ngerari kediri. Tang Kalong rari semampai minta peda sida iya ukai tak lari bebunuh seput tak lari ngasa amat ukai baka nya. Nyadi meda tak bisi orang rari dia meh bala sida sigau sida emparan nya iya lari pia deh ko nya gai enggau ngai ke orang nemu lagi titih ke nya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Ka tikau enggau sangkuh agi jauh ga enda kelalu semak ga. Tudah Kalong nya ke ngerari kediri enggai nyadi endur sida nikau sangkuh. Nyadi tak semampai digagai sida ke nya belama nya iya menyuh nyuh semak endur kayu ke ka derebah ke tang enggau tukak nya tadi kenu ko cherita Kalong pelalu manyung madah ke tau. Pia deh ko Kalong, sida baru baru mansa nya. Ninga Kalong nyebut tau orang ke jaga ba kayu ke udah dibajuang ke nya tadi kenu ko iya ke udah dabi nya nganti ke ngetas bajuang lalu ngetas bajuang kayu nya. Peda bala sida sigau sida emparan ke bukai mayuh mati laban kayu nya, tinggang kayu nya. Nyadi iya kena mati kenu ko cherita lalu majak ngagai munsuh iya ke lari tadi. Enda sida nemu nya iya ke dikenangi ke meda nya tak lari laban nya enda malik ke belakang enda kelala sida iya tak majak titih sida iya. Bisi ngempat lima iko ga sida iya enda ulih ngenatai kediri. Ngagai rumah munsuh laban kaki ke nyu tebak tukak dia. Nya nyu temu ngetat ke nya. Ukai main-main penajam nyu baka semilo nya. Tukak ke digaga sida iya jerungkang agi mayuh nya dia. Ukai tak siti dua mata. Kenu ko nyadi pemandai Kalong tu ngelari kediri ari nya tadi iya enda ngindik tengah jalai nya iya. Iya ngah ngechik ngah tisi-tisi jalai deh tang lari lubah-lubah. Ari nya iya enda kena laban tukak nya orang ke nitih dini nemu deh. Tep titih ke aja menengah jalai ke nyamai tujah nya sida iya nyau mayuh beterauh. Laban tukak nya tadi. Pemayuh tubuh sida iya bisi ke ngempat lima iko kena laban tukak. Nyau ke ujung iya sida nyu nemu, nemu sida nengah tisi jalai aja. Ari nya nyu nadai mayuh datai derumah. Nyadi pia mega empai datai derumah nya iya ke ditinggang kayu pan mayuh kenu ko. Nyadi nama deh sida iya pan lalu. Iya ke ngagai Kalong nya tadi iya nya Sigau enggau Emparan ke dulu lalu belaban enggau Kalong dia. Nya baru iya besatup buku enggau ruas. Kenu ko cherita bendar sida iya. ngelaban Kalong dia deh. Lama kelama kenu ko sida iya ke bepantap ngelaban Kalong. Orang ke nyengala mupuh ke Kalong endang sigi dua iko mapai nya Sigau enggau Emparan. Nyadi bala Kalong ke bukai pia mega lalu ngamak sida kia laban sida tu udah nadai ba tukak agi, udah nadai ba jerungkang nyu kitu agi ari ke rumah deh. Kenu ko munsuh ke datai kia pan nyu kurang meh udah mayuh raban tingang kayu enggau tukak enggau jerungkang tadi. Sida ke bepantap ngelaban bala sida Kalong ke bukai dia. Baka nya mega sida iya nyu nangi-nangi bepantap. Iya kitai kelalu balat enda nangi aaa nyu ka bulih pemedih laba orang. Nyadi bala Kalong dia kenu ko cherita nyamai ga ngelaban munsuh taja pan munsuh nya mayuh tang meh sida iya agi kira agi lantang meh ngelaban bala sida iya ke datai kia tadi. Kenu ko. Nyu kepuas-puas sida iya bepantap. Dia meh Sigau enggau Emparan tu tadi dua iko mapai kenu ko cherita bisi dedinga mayung. Angka madah ke utai enda alah meh nya. Kenu ko nya dua iko nya mayung. Nyadi ninga dua iko nya mayung dia meh Kalung bisi meda munsuh tiga iku nyau baka ke getar-getar ninga panjung Sigau enggau Emparan bala sida empu nya. Laban kebuah munsuh nya getar-getar, orang ke dikarap sida iya ngelaban Kalung nyau manjung baka madah ke utai enda alah. Nya kebuah tiga iku nya tak lain pendiau peda tak malik meh Kalung peda Kalung tak. Orang ke udah ditetak iya ba tunjuk jari suba. Apu pia deh ko Kalong kita tu datai kitu baru. Jaku udah manah madah diri badu ka ngachau ka ngerigau kitu. Tu nyau datai kitu baru bebebai pia deh ko Kalong. Tak enda jugau Kalong leka ke dulu Sigau enggau Emparan nya tadi. Dua iku nya nyu gaga. Meda Kalong ngeleka ke deh laban seduai pan udah ngasai ke diri lemi tulang tu agi siang hari tu. Kenu ko laban sida iya empai ngaga langkau pemansuh udah dipa sida Kalong deh. Nya tu agi siang hari. Dia meh Kalong lalu ngusai ketiga iko Atan, Taing enggau Janang. Nyo nama deh nadai begalau agi Kalong enda betanya-tanya agi laban nya udah dikelala iya. Orang nya suba. Kita tu ke ngemai orang datai kitu agi. Pia deh ko Kalong ari nya Kalong lalu mumpung pala sida tiga nya uhh tak nadai begalau-galau nadai beampun-ampun. Udah sida tiga nya rebah kenu ko cherita Kalong lalu napat ke Sigau enggau Emparan nya baru. Nyadi Sigau enggau Emparan nya pengudah seduai nya ke Manjung endang baka dulu suba. Mayuh baru orang ke datai ukai tak semina munsuh ke dipeda sida dia aja tang agi mayuh orang bukai ke datai enda nemu ari ni penatai nya tadi. Kenu ko cherita uhh nyadi tak alit endar ati tudah Kalong meda munsuh tadi nyudah kurang tu nyau mayuh baru. Kalong pan manjung baru minta tulung orang ke sigi nulung nyaga ngemata kia. Tak manjung meh Kalong. Tak empai bangat lama ga Kalong ke udah manjung peda orang ke ari babas kenu ko nya. Babas tengah laman dia meh. Tak beteguyap aja. Endur orang nya datai. Kenu ko cherita, orang bukai sida serumah dia nadai meda tang Kalong meda. Semina sida meda babah beteguyap ditengah orang nya aja sida serumah nya. Nyadi maya nya nyu kurang sida Kalong serumah nya kenu ko cherita iya ke beripa tadi bepantap ngelaban munsuh deh. Laban kebuah nyu kurang meda tak bisi baka ke bisi utai ngelaban. Munsuh ke mayuh nya tadi. Nya kebuah sida iya nyu nyu ngena kediri. Nadai utai laban sida iya deh. Nyo nyu jenuh sida tang Kalong agi majak belaban enggau Emparan enggau Sigau. Kenu ko. Nyadi lama kelama sida ke bepantap dia munsuh nyu majak mimit semimit. Delaban bala Kalong. Nyadi utai ke datai nya tadi dipeda Kalong endang sigi bala Keling Sebayan iya ke datai nulung kia. Sida serumah ke bukai enda meda tang semina meda munsuh nya tadi bisi baka ke bepantap enggau orang. Enda lama tingkil ke pala sida iya. Enda nemu sapa ke ngelaban nya tang ba ati sida iya endang sigi orang ke nulung Kalong laban udah selalu beketu. Nya ba ati sida iya nya. Nyadi kenu ko cherita nyau kepuas ke bepantap ka tinggal sigau enggau emparan nya aja. Nyadi Kalong pan nyau ngasai ke bisi nadai asai iya laban mayuh ga udah delaban Kalong ni enda ngelaban tiga iko nya tadi orang bukai agi ukai semina sigau enggau emparan aja utai ke laban iya. Kenu ko cherita nya nyadi lama kelama bepantap ngelaban sigau enggau emparan sida iya ke bukai dia nadai siko ga berani nulung tudah Kalong laban udah meda penegal enggau pengering sigau enggau emparan ukai ipak sida ke bukai endang sigi Kalong aja iya ke ulih ngelaban nya. Kenu ko nyadi nyau kepuas puas kenu ko cherita dia tak baka ke bisi orang bejaku enggau Kalong depeda bala sida ke ngelila dia. Bah Kalong. Tak besaup ke tua. Tak siko-siko tua. Pia deh ko orang nya bejaku enggau Kalong. Barang ku iya meh. Pia deh ko Kalong. Nyadi Kalong lalu ngelaban Sigau. Orang nya tadi lalu ngelaban Emparan. Nya baru sida serumah nya enggau orang bukai ke udah baum enggau sida dia tadi meda penyelai utai ke nyadi. Siko iya ke bepantap enggau Kalong endang meruan bepantap enggau Kalong tang siko nya enda temu bepantap enggau sapa tang agi besilat ke duko. Nyu semetap aja munyi duko kenu ko orang ke ngelaban nya tak enda dipeda. No. Nyadi nyu kepuas-puas amat antu Kalong tu pia deh ko. Sigi bisi orang datai nulung. Nyadi sida nyu jenuh nyu enda ibuh meda Kalung nya tak nyelai amat utai ke nyadi. Sekali menyuh kepuas nya baru sida iya meda pala orang ke bepantap enggau kalung engketik lalu pala orang ke bepantap ngapa entai baka ke cerita pantap enggau utai ke nadai peda pan engketik seretai. Kenu ko nya nama deh udah pala dua igi nya engketik munsuh bukai lalu nadai datai. Nyadi utai ke nyelai bala munsuh iya ke mayuh dipeda sida iya mati dia tadi. Iya ke mati ba tu tu nadai ditemu tubuh kini ke tubuh sida pala pun nadai. Kenu ko tang mayuh mega iya ke ditemu nyadi iya ke datai dudi ke mayuh datai dudi tadi nya ke nyelai enda. Mayuh nya enti nitih ke enti nya digumpul magang pala mayuh tang mura nya nadai ditemu sida iya. Nya nyadi ari nya sida nemu munsuh ke ka ngalah sida kiya ukai munsuh sengapa nya endang sigi bisi tua orang nya. Kenu ko cherita tang nasib sida iya manah bisi orang bukai nulung sida dia laban ukai arap ke kalung aja. Nyadi udah ambih munsuh kenu ko sida lalu ngetu kediri nyadi selamat meh sida iya enda ulih dalah ke munsuh. Nyadi nadai agi munsuh dia meh sida ngenuduk kediri. Kenu ko maya sida ke duduk udah badu belelak semua nya kalung lalu ngemai sida begumpul kepala. Nya sida ke meda utai ke nyelai. Nyadi terubah tadi iya ke tinggang kayu. Bisi pala temu sida iya, iya ke telih laban tukak entadi agi langai-langai enda ulih bejalai laban jerungkang temu ke sida iya meruan magang ga pala nya endang bisi magang. Orang ke datai dudi aja pala nadai tubuh nadai tang bangkai mayuh amat mati dia tadi peda sida kini ke nya nadai temu. Nya nyadi udah sida badu begumpul ke utai pala sida iya lalu muai bangkai nya kai iya ke bisi dipeda nyadi udah nya baru sida iya. Pulai ke rumah. Datai di rumah nya baru Kalong becherita enggau sida iya, benasib bisi bala aku datai nulung. Enti nadai orang ke nulung aku nya mantu kitai dipelaba ka aku, aku pun enda mentutan laba orang nya. Orang nya ukai orang sengapa nyadi orang nya endang betua ke nabau. Pia deh ko Kalong laban Kalong tu dipadah ka. Keling Sebayan. Orang nya tadi ditulung nabau kebendar iya. Nyadi nya kebuah sida ke mati nya tadi nadai dipeda nyu pulai magang. Kenu ko uhh engka nya mati ba karung nya aja. Nyadi sida iya nadai ka ngalah ke sida kalung ke agi meh. Nadai ka nyerang sida kalung laban. Iya ke nabau ke mati enti deh anak-anak nabau enggau bala ke bukai nya udah mulai kediri. Tapi enda nemu kitai bekeni ku gaya sida nya datai din. Kenu ko cherita. Nyadi udah bala sida Kalong begumpul ke nya, nyadi nyamai meh pendiau sida Kalong ke dia nadai utai ngachau agi. Kenu ko nya leka kitai dulu ngenang sida Kalong tu iya ke udah nyamai ngalah ke munsuh ketegal ke bisi Keling Sebayan nulung. Diatu kitai nyau ngenang Kiding iya ke tinggal de menua sida iya din. Nyadi kenu ko cherita Kiding tu. Ukai serumah enggau Sigau enggau Emparan, iya tu orang ke digumpul sida Atan suba tang sekali tu iya tinggal sida serumah iya pan tinggal nadai debai suba sida Kiding serumah. Nyadi sida Sigau au serumah dia nya ke debai magang-magang suba. Nyadi sida Kiding meda Kiding narit diri tinggal. Tang nyau kepuas kenu ko cherita sida Kiding tu nadai ninga rita orang ke rumah sida Sigau tauka bala sida Atan pemulai sida iya udah ngayau suba lalu nadai bisi berita. Nyadi meda baka nya enda ga Kiding tu nyengala ke jai enggau sida iya. Kiding lalu ngemai sida serumah iya ngenatai kediri ngagai rumah sida Sigau sida Emparan. Kenu ko tak datai sida iya dia ninga rumah orang nya tak sunyi. Apu pia deh ko Kiding. Enda patut ga sida tu ngayau ngelama tu lalu enda pulai udah berapa lama tu. Enti sida tu ngayau ngagai endur ke suba nadai iya ngelama tu deh udah datai pia deh ko ati Kiding. Nyadi meda baka nya Kiding lalu niki ke rumah ngangau ke orang dia. Nyadi terubah Kiding ke niki ke iya Orang dia alit enda ati iya. Orang ke bisi tinggal dia ne laban enda nemu kiding tu kena enggau suba. Bala ke tetinggal ke nembiak orang ke tuai enggau orang ke indu enda sida nya nemu bala kiding tu enggau. Maya kiding datai dia kiding nanya, Bah ni bala kita ke bukai deh nama empai datai ngayau suba? Pia deh ku kiding. Eh, nama dek enda ngau suba? Pia deh ko sida iya nanya Kiding. Kumbai kami ngau meh dek. Eh, aku tu suba tak enda lantang. Nya kebuah aku enda ngau. Enggai nyadi ga aku ngau pama enda lantang. Enggai ke nyau ngerampit sida iya mimpi ke enda manah. Legi kumbai orang ketegal aku, kebuah kami ke enda mujur. Nya kebuah aku ngena kediri. Oh kumbai ku udah datai sida iya nya ka nemu berita bekeni ko pengawa sida iya mujur ke enda. Pia deh ko Kiding nanya bini anak sida ke tinggal dia. Eeh pia bedau sida datai deh. Bedau bisi berita. Pia deh ko bala ke tinggal dia, apu lama ga sida tu pia deh ko Kiding. Nyadi rumah ke dituju kami suba iya ke udah delaban kami dulu suba. Nadai bangat nyauh nya deh. Enti nya kia aja angka udah sida iya datai pelaba aku. Tang ka sida tu enda puas ati angka nya agi ka ngiga ke bukai. Nya kebuah sida tu laun datai. Pia deh ko Kiding bejaku ngan sida serumah. Oh engka amat kita enda ukai enda nemu sigau enggau apai iya nya. Nyadi dua iko nya enti ngayau sigi enggai belala enda chukup dua tiga igi ke dibai seduai. Enti bisi seladan ka menuh ke seladan pia deh ko sida ke serumah dia. Nya utai baka nya tusah enda da enti kitai. Ka hari datai-datai, hari enda tu anti aja laban ku orang kena puas ati orang kering tegal nya meh gaya iya. Pia deh ko sida iya nyaut tudah Kiding. Au anti pia manah meh nya. Nganti aja ga kitai ka ninga ke berita nya. Uji aku tu kena enggau pia deh ko. Kiding. Nyadi meda baka nya, Kiding lalu mulai kediri ngagai rumah sida empu. Kenu ko cherita. Pulai Kiding nya tadi, Kiding lalu becherita enggau sida serumah pengelama sida tu tadi tak lalu enda datai. Nyadi anti meh nya. Da enti Kiding ka ninga rita laban iya kena enggau ketegal mimpi suba. Tang enti berita ke datai ba sida Kiding nyau seminggu 2 minggu udah nya nadai ga datai, nyau ambih bulan ganti bulan nadai ga datai. Meda baka nya Kiding lalu ngabas baru ngagai rumah sida Emparan kia. Kenu ko. Nyadi datai dia Kiding nanya baru. Orang dia pun nyaut baru. Ooh bedau enda nemu nama kebuah sida tu tak ngelama tu. Aku pun enda menyamai ati pia deka sida serumah nya. Au enti iya mindah ke bukai nyau udah mayuh pala ulih tentu sida iya pulai. Enda iya patut ka. Nyu enda lah bai baru pulai nadai kala bekenya. Asal udah bulih sida iya sigi pulai ngelama tu. Tu tak lama amat. Enda nyamai ga ati aku. Pia deh ko sida iya bejaku enggau Kiding. Nyadi pikir aku kurang lebih enggau kita nya laban enti nitih utai ke ka darah sida nya. Pama Iban ke nama Kalong nya. Ukai tak bula-bula tegal. Iya nya pan baka ke bisi tua ti silap-silap tau ukai iya aja antu ke bepantap enggau kitai, belaban enggau kitai. Pia deka Kiding. Nyadi aku pan mupuk irau tu. Enti sema sida tu nadai datai ba tarang tu, bekeni ku runding kita? Aku enda nemu nulung kita ba utai begitu. Kita nemu sigau enggau apai nya. Enti seduai nya ngayau mulau nadai tan utai laban 2 iku nya. Tang enti 2 iku nya udah tingkil kitai bukai anang nguji-nguji nyadi tau enda kitai berunding ngiga jalai bukai kena kitai mutar kediri. Takut ke munsuh nya pamai iya udah nemu sida nya tak ngulang kitai kitu. Nya utai ke dikenangi. Pia deh ko Kiding bejaku enggau sida dia kenu ko cherita. Nyadi ninga jaku Kiding munyi nya mupuk sida nya irau ulih nyadi amat utai ke disebut Kiding tu. Pia deh ko pikir sida. Enda sigi amat utai ke disebut Kiding nya. Enda Kiding nya nundi sida iya. Kenu ko. Nyo nama deh sida tu nganti. Amat nyau setarang dua tarang pengudah Kiding ke datai kiya sida pan nadai datai. Kenu ko. Mimpi sida serumah pan majak enda manah macam-macam mimpi. Nya. Reti nya layu meh sida nyin. Tumbang meh sida nya. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita nyau kepuas iya Kiding ke bemimpi. Kenu ko bemimpi betemu enggau tua iya Kiding tu pan bela ditulung nabau madah ke tau padah kedi ngagai bala sida nya. Ngagai bala sida atan sida sigau dia. Anang nganti laban kengka bala sida iya ke ngayau kin siku nadai meh pulai punas sida iya laban kalong. Nyadi padah kede nya ngagai sida iya aku tu nadai daya nulung kita aku pun udah enda dapat depangka ke Keling Sebayan. Pia deh ko orang ke nulung Kiding ka. Kenu ko. Nyadi meda baka nya Kiding tu tadi ka lembau-lembau madah laban takut ke jaku orang macam-macam ngagai iya tang enggai nyadi enda laban angka nya bisi sida sebala ba rumah nya. Tauka bala betunggal kini nya meh Kiding mansang enggau ati ke tusah mansang aja. Kenu ko nya nama deh datai Kiding ba rumah nya. Kiding tak enggau ati ke lembau niki ke iya. Orang ke pungka lelaki, orang ke endang sigi pengayau ba rumah nya nadai dia. Sida iya meda Kiding datai tak lain. Nyadi sida iya pan tusah ati nyu layu ga pendiau Kiding lalu madah ke sida iya utai ke nyadi dalam mimpi Kiding. Ari nya kenu ko sida nyu beterauh. Engka amat meh utai ko dek nya Kiding. Pia dek ko sida iya. Nyadi kati ko enggau kitai nadai daya enti Iban ke nama Kalong ke disebut dek nya Tegal bekeni meh kitai ka ngalah, bekeni kitai ka ngayau mulau sida iya. Makin kitai ka bebalas, makin kitai ka ngalah sida iya, makin kitai punas. Nyadi nadai penyadi enti beketu. Enti beketu amat munyi ku dek manah kitai tak ngerari kediri ari menua tu. Nyadi tanah buah nadai ngachau kitai ulih nanam baru, ulih ngiga baru tanah dini nu kitai diau dia meh kitai betanam ke buah enu kitai pia ku sida iya ari ke menua tu enti daleh Iban nyawa kitai endang sigi tembu sida iya. Nyadi manah kitai berunding begempung begulai meh kitai kiding nyadi nadai orang bukai dekarap kami ngibun tak semina ditu ke agi bisi ditu. Pia deh ko sida nya tadi benasib ke dek metu kiding ti nadai dek enda nemu dini endur kami tu bepanggai. Pia deh ko sida nya. Kenu ko cherita kiding amat setuju enggau penemu sida nya tang kiding ngai nyadi mutus nya dia kiding pan bisi madah sida iya nganti aku betemu kami serumah baru, baru aku madah kami serumah berunding enggau utai ke udah disebut kita tu. Pia ku Kiding. Kiding pulai, jam kitai pulai. Nyadi peninga au cherita Kalong ba tusun ke 22 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 23 dinga kitai baru enda panjai cerita tu laban sigi enda entu panjai. Kira nadai entu mayuh agi nya taja pia ku arap kita teperindang au lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Tampung iya da dinga kitai ni maya aku bisi peluang. Nya ja janji enggau kita. Terima kasih.